E indovina chi che xe rivà? Bezos! Eh no, el corier de Amazon che gaveva da riconsegnarla a Bezos. I la ga ciapada, i la ga mesa dentro un scatolon e i la ga portada via. Ma chi? Ancora? Laura Sanchez! No! Ma xe pasà tanto tempo dal matrimonio! Eh, ma se vede che a me gaveva già puntà chea volta, no? Insoma, a me riva là e a me fa: "Qué encanto esta góndola, puértame en góndola!" Po a xe mesicana, caliente! A mi ti me disi, a mi ti me disi dee mesicane! E insoma, a me fa: "Chico, enséñame a vogar, ta, ta, ta." E ti ga pensà: "No capita, parché no capita, ma se capita." Insoma, entremo in un rio, vodo, no ghe gera nisun. Oh, ma un selfie te lo ga fato? Eh, cosa vusto? Gero anca pronto mi col telefono in man. Però dopo go pensà, faso el selfie e magari perdo l'atimo. Infati, parché po giustamente ti ga pensà: "Oh, no capita parché no capita, ma se capita." Insoma, semo là pronti a fare el brindisi co do calici de tequila e sul più beo.